Ai lan tuk joro mako timu tukai karu. Pelago rajo samo rajo jing rajo yaku. Hai juhai samo juhai pahore mudo samo mudo. Kalu baso mugo ayeng kat duon ning lasak lago. Hai kilah samo kilah ke ayeng tiket samo tiket. Hai kalu belago kateng lepas kat relop gada tanoh reng. Tamuh terajo Yakub ke orang Juhan di Malaysia. Sedak remah, sedak hatu, purung palo dia pecah. Setakat tani boleh Juhan eksilon ni. Tamuh bulan depan dah nak nikah ngadik Mimi. Ada gayo, ada rupa, pah tuai pulak semak. Jomoh deranya ratu palo Yakub, palo sama. Tuai jomel tubuh lepas, pah pulak buang barang. Jai rambut pulah-pulah, nak tukang orang sakar. Sepak huduh ratu punggung, kakak Yakub dia punggung tipu. Hai mulut sepik panak batu, nak tukang mucu tipu. Hai kira Yakub ni puah dah, Mimi tu nyono. Hai kalau duduk atas pohon getah, nak tukang bapuk kaguk. Hai mujulah Yakub loni boleh Juhan. Hai kalau jadi orang ngarut kat aku rasa tak ada jalan. Hai munok kau dia tu nak jaga aku atas kapur. Hai munok harap hijau boleh hanok kat besar kepala. Hai hijau malah perangai tolu. Kuwi kambing mampu kerah gelo mapi di pelunggu. Hai kalau basuh jadi nikah pun tak ada seminggu ku rasa perang. Hai ngayak tu pakai tak suh lah kira jadi dengan kawan. Hai kalau basuh you nak kat isi borang kita nikah. Hai you so I so kita bromel je putus lidah. Jadi bini abecik kalau abecik tangguh. Hai pahano pun jamin 5 ekor 5 tahun. Hai kalau nikah dengan dia tak sung sikit gabung. Hai pah penyakit banyak basuh kakak Yakub dah mati pucuk. Hai sebelum pada sangit abecik rasa baik fikir. Hai dah bujang tua mengatuk ke bui peri aku tak sirah. Hai abecik baik Yakub gasek. Hai jaga naik supaya merepek kita beli baju dalam.
baju dalam, seluar dalam, nak beli sekali lecu. Mimi tidur malam-malam, mimpi darling I love you. I nak make up, I beli make up, nak sekok, tak beli sekok. Sekok-sekok ni dia sikap, butuk-butuk dia mudah berok. Mimi ramal orang kena, pasal perangai dia tak lebih. Pah punggung, pung comel, punggung bulat, patak batik. Orang Tino gelah miming ni betul-betul orang molek. Tapi semalam kata kecil gua, no atas lemek. Mulut tu ilir, dia tanya wak ni ceroh. Jadah susu, elik tabi, batas tahu, ikut nyelok. Ingat kohok ni berasa tak sis, ketum-ketum. Kau sis gede, damu kecil, tak duk warna, motok tua. Bakal tak soh dah dengar kawan, kira jadi dah dengar yakut. Tapi beringat tidur malam, aku meneku pengambil minggu. Tak ada guna panjang-panjang, tengah dengar dia pula. Kita pilih seorang buah hati adik kakak. Yakut kata, kita kata, yakut palu, kita palu. Ada muka kata sama ada, kau guano tidak gitu. Orang muda sama muda, nanti sedap kita berembah. Sama pasir ke atas pala, aku tak kating semua belakang.